Iz holandske firme Dorel stižu jedna lepa kolica brenda Maxi Cosi koja se zovu Mura Plus. Ta su kolica veoma dobra za zimski period. Ova kolica su specifična po tome jer je nastrešnica dosta velika i štiti dete od raznih padavina, znači snega, kiše, kao i od vetra. Kolica su veoma stabilna jer imaju velike točkove koji se veoma lako kreću po svim vrstama terena i amortizuju prelaske preko neravnih površina. Kolica imaju podesivu ručku prema visini i sa njima se veoma lako upravlja. Ručka je neklizajuća. Dete tokom vožnje može da bude okrenuto licem ka roditelju ili leđima ka roditelju. Uz kolica se dobije kišna navlaka koja štiti cijela kolica kao i dete od kiše i od padavina. Uz kolica dobijate adaptere koji se koriste za nosiljku. Nosiljka se koristi za bebu od 0 do 6 meseci. Nosiljka se uvijek postavlja tako da beba u toku vožnje uvijek gleda prema roditelju. Na adaptere na koje može da se fiksira nosiljka također može da se fiksira i auto sedište. Auto sedište se koristi od 0 do 13 kg. Na ovom modelu kolica možete koristiti nosiljku i auto sedište, ali se oni posebno dokupljuju.